Rat do-an aphan lapen nihang nijang Karbi Anglong arat kedo-an aphan nelitum pining 2025 mate ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Karbi Youth Festival akardom nangpajir-iklo, kardom. 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje along kedamtang asengkan ilitum Sertalin asengkan ason thakthaksi pining asengkan lethot sitame ilitum nanglitum lapen ilitum methang ajutang jubat kepachanji aphan chemathapon pamesi ilitum labangso arong aje along alir alon kipidun nangji labangke akenangsot binong. Lasi tangte pining asengkan lethot sitame kedamtang asengkan ason thakthak nelitum kecheng pen kejut pining Sertalin asengkan kachepadi mate la ingdeng 51 asengkan sitame nelitum bangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along jaimek ko-ansi kedo ma nelitum angton pen nangpaklangponji aphansi nelitum bor-iponpo. Kardom, neli men Sami Songjali Ninglengpi lapen nanglitum langbom lake News Fast Karbi Anglong. Non neli kedo lake KPH Taralangso aklam alongsi dolo. Ladak nelitum kopi aphansi kevang ma lake nanglitum ta chini hurlo. Ne pining pen kedamtang aningkan pen vangbom vangbomsi pining 2025 nanglelo. Lasi KYF tame kedamtang aningkan ke 50 years kechoklo, non ma 51 years anthulo. Ladak nelitum kevang ma lapulo ho. KYF Special News Fast Karbi Anglong ahin pen nelitum arni vang lake cheng arni pen kejut an nangpaklangponpo. Lasi ladak komat ma si nangcherap nangchetongdun ma lake Budo Sing lapen ke pini abang ke Babu Sing Kramsa lapen neli lapen Chandan Terang, nelitum un-an ke nanglitum aphan nangpaklangponji aphan bor-iponpo. Lasi kechengsi ajaimek lake rong ketong pensi pangchengponpo. Rong ketong pangchengdet pen pulotangte haladak lake kachepate ahongjai along dam-ikpo. Haladak pen sitame kelun kekan pen chenglok pini ke kepathu Jambili athon thakthaksi pini kachepate ajaimek kepangchenglo, hacha kekan, nimso kerung, ritnong chingdi pusitame lapen kepathu pusitame kaprek kaprek kengdongdang kedam kachepate lapen ke sekserek kepathu lapen ke langbong kangkep pen lason kekat lahaihui sitame dopiklang lapen ke nelitum lapen arni vang sitame la KYF jutje tik. Nanglitum aphan arni vang sitame KYF special video nangvanpipo, lasi nanglitum angton pen nanglangdun-ik tha. Lalo nelitum along klembangpi Sami Songjali Ninglengpi pen sitame nanglitum aphan pining asengkan mate la ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje nelitum News Fast channel ahin pen nanglitum aphan suri suri akardom nangpajirlo lapen pining Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 51 kechok labangso aphuthak alam lapen arjan sitame nelitum News Fast channel pen nanglitum aphan klardak pen nanglitum aphan nangpaklangponji aphansi nelitum kecheng pen kejut mate jaimek ateng pen kopi pisi kedengpon ma kachepate pen changlok kaprek kaprek prekjam prekjam ason amung sitame nelitum nangpaklangponji aphansi nelitum News Fast channel ahin pen sitame nelitum nangpaklangponji aphansi bor-iponpo. Lasi nanglitum News Fast kelang arat do-an aphan lasi nelitum nangpachinilo je pining asengkan puthot alir alon pen ilitum nangkelangdun atum sitame ma ilitum ahirjume kipidun atum sitame ilitum anuttin alongsi ilitum isi arpu doreplo. Lasi pining asengkan lethot sitame ansose kedamtang asengkan ason ansose si ilitum alir alon pidun pensi bangso ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje ansose ilitum Karbi ajutang jubat pindeng sumpot kapachanji aphan ilitum bor-ipon pen puthot ilitum a-Karbi akhei atum aphan, ilitum Karbi akhei pen akaprek atum aphan nangpachiniponji aphan sitame ansose ilitum bor-ipon nangpo. Lasi pini abang muhet neliphi sitame Sami Songjali Ninglengpi sitame thanponlo je non rong ketong ajaimek sitame dobomlo pusi pu, lasi rong ketong ajaimek nelitum nangpaklangponpo. Lasi nangpaklangpon pen nanglitum aphan prekjam prekjam ahavar amei pen sitame nangchetongdun sitame dopik. Lasi alanglitum aphan sitame nelitum arjuponpo konat ahavar pensi nangchetongdun ma, kopipi ajai mek si alangtum dak chepatepon ma lapen kedamtang asengkan la Sertalin asengkan sitame alangtum kachepatedun along pipi asonsi alanglitum kachepalongpon ma nong-e chepalongpon ma laso aputhak sitame nelitum arjuponpo, arjupon pen nanglitum aphan klardak pen nanglitum nangpachiniponji aphan nangpaklangponji aphansi nelitum bor-iponthupo. Tangte nanglangdun-ik bom. Rongketong alongsi dampo, lasi angton pen video langnangdun-ik tha. To tangte puthot dak ilitum thekponlonglo jaimek ateng pen pulote non abangke pining asengkan la ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje Rongketong ajaimek non dengponbomlo, lasi dak havar havar pen kevang dak rong nangketok, rongketong mate dak nangkachetongdun la thengpi ilitum la ser athengpi kevan la alanglitum dak ajun ajun pen kevang sitame alanglitum aphan sitame nelitum arjuponji aphansi nelitum bor-iponpo, lasi kedamtang asengkan alanglitum nangchepatedun pen dak Sertalin asengkan along chepatedun kopi anong-e si longpon ma lapen pining asengkan le thot sitame alanglitum dak pining asengkan bangso kachepate along sitame alangtum pipi anong-e si kachepalongdunji ma lapen alangtum ko-ansi alangtum kachisi kachedangpon ma labangso alamthe aputhak nelitum arjuponpo, ahin ahin pen kevang ajun atum aphan sitame. Lasi nanglangdun-ik bom non, lasi nangpaklangpon-ik bompo. To tangte puthot ilitum kachinghon dak lo charli riso ejang puthot ilitum dak Diphu Government College pen sitame alanglitum jutang kachinghon mate Karbi anim rokom pen chenglok alanglitum methang Karbi ajutang jubat kepachan nangji pu mathapon pen alanglitum sitame nangbarlo. Pining asengkan le thot sitame asengkan vang ason dak daksi pining asengkan le thot sitame alanglitum ansose ilitum Karbi ajutang jubat nim rokom kepachan nangji pu pensi alanglitum methang asai son suri do sitame alangtum che-osi pining asengkan le thot sitame alanglitum nangbarlo, lasi alanglitum pen le arjuponthu nang, kedamtang asengkan le ason dak kak alanglitum pen sitame arjuponthu nang. Lapu nephan jo. To tangte pu nephan le arju nang jo. Aphrangsi nelitum pining asengkan ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje nelitum News First channel ahin pen nanglitum Government College riso ejang, lo charli riso ejang aphan nelitum ahin pen kardom nangpajirlo ni, kardom. Tangte aphrangsi nanglimen chethan-ikji ma? Nelimen ke Claret Rongpipi pu. Oh, tangte nanglitum aningkanvang sitame nangchepatedunverlo di. Lasi asengkanvang ason dak dak pining le ta sitame nanglitum methang ajutang kachinghon, methang anim rokom kachinghon ansose kepachan nangji pusi nanglitum sitame nangbor-idunlo. Son dak daksi pining asengkan nanglitum kopipi asonsi nanglitum chepatedunji lapen kopipi asonsi chepaklangdunji nanglitum Diphu Government College ahin pen? Ilitum ke la kachepate aron atang along an nangkipi lapen ke kopipi si chepate nangji an la nelitum aphan lo along nangkipi an itum chepatedun eti pati bor-ilo lapen do-an ai event hai temen itum participate dun eti pati chesik chedang lap lasi un an ke itum chepatedunji lapen theklong ke non itum ke college students binong po lasi klimsomar kekan po ai hulong itum ke non amat ke sik sak non dokoklo athe itum college students angbong ke oso asap sap ke avedet ji mati di. Tangte la-an ajai mek angbong pen nanglitum kopi ajai mek along do confident je nanglitum Government College ahin pen nanglitum ke labangso kachepate along kachepa-un-unji lapuson nanglitum a-hope kopi ason ajai mek along lo? Ilitum kan barim lun barim an sitame dak college students atum penang an kethek do lapen kachepate atum aning hang do lasi nelitum nangkachepatedun an along ke confident do je nelitum hai ponji. Athe non Rongketong sitame nelitum chesik chedang meka si non nelitum Rongketong tame nangchepatedunlo lapen nimso kirung rinong chingdi non lun barim hai sitame do-an ve-an sitame nelitum chesik chedang meka pensi kevanglo lasi nelitum do-an ve-an ta hai pon-etpo pusi ningthelo. Tangte kedamtang asengkan nelitum dak Karbi Youth Festival ke Sertalin asengkan lo mati di, ingdeng 50 kechok chuneng. Kedamtang asengkan along nanglitum kopine chethan anong-e lapuson kachepalongdun do ma? Longdun do, nelitum chuneng sitame Rongketong ke. An pachini ma? Chuneng sitame Rongketong ke kechengsi si lo. Nanglitum si longlo di? Oh, lapen ke. Congratulations ni. Thank you. Ritnong chingdi sitame nelitum hini angdeng si kelong. Lapen ke sonsuri kachivung tame hini angdeng si kelong. Lapen dolang ining dolap lidet lo sitame nelitum do. Ante neli alam nangchoningri mate nangarju kangtung do. Ilitum langdam pulote, ilitum kedamtang penang an aningkan ke ilitum Karbi ajutang jubat kachingthang lapuson jumpik. Sitame non ilitum ove kimi atum labangso ilitum jutang anat kepathe pen ilitum methang ajutang kachingthang labangso aputhak nangli ilitum Karbi ariso ejang aphan komatne aphan nanglitum kachoroji lapuson doma? La alanglitum a-generation pen si lason ilitum lata emethang jutang jubat kachingthang asapso ardi kachepi pu labangso alam. Kechengsi ne kachoro kepi angtung labang ke news channel lapen media lapen social media, digital atum ajoine pen penang an ili Karbi akhei atum sitame chinidunlo, methang jutang kachinghon-i lapen ilitum Karbi ajutang ke kaprek chek do, keme keklar ason do, lasi non ke osomar atum sitame chinilo. Aphrang ke ilitum Diphu Government College sitame participants kiri sungko. Sitame non abang ke pining aningkan ke ning chingsampik. Participants atum tame thang methang itum kehang pen masi penang an participants nangklangdet. Neli ta theklonglo, penang an armu ta do. Lasi nelitum along ke konane sarpi kevan puta avelo, oso kevan puta avelo, college charli ariso ejang saidelo dak do. Ante, nanglitum aphan la aningkanvang sitame nanglitum aphan komatne nangkeman abang doma mate methang jongjong si nanglitum charli ponbomlo? Ladak ke la, lapusi generation ason si dambomlo, aphrang. Acha, acha. Itum charlidunlo, itum charlidunlo, latum pen netum senior lo pulote latum si non akimi nangkangdun bomne asan bompo. College along tame masi. College students atum amatsi netum ke kehanglo, konane higher hong pen kehang pu ta kalilo. Emethang college students atum amatsi lun ta me charlilo, kekan ta charlilo. Lasi neli pu ta mangtung ke lalo. Netum Diphu Government College sitame netum an aningkan chepate chepate pen non ke Diphu Government College sitame isi havar amei pu nanghokpon, pining aningkan pen ke nanghokponlo Central Committee pen ta. Lasi non ke netum unit kalilo, zonal pu ansi nanghoklo, lasi choningrilo kaprek kaprek a-college akorjang riso, mane riso ejang sitame vang-o nangbarnon. Athe kacharli jokjak netum jutang sitame thek nangji. Non netum along sitame dak ke netum Govt College ke isi example nangset pitekanglo je netum ke dak riso ejang det chingrum sitame nelitum ke dak an kethe a-event lo, an kethe a-program along sitame nelitum chepahaidun thek, netum nong kevandun thek pulote kaprek kaprek a-college atum sitame chingrumlo pulote alanglitum sitame van thekji. Chorolo neli nangli jumesen jumesen lapen klardak nelitum aphan than nangpachinidun thek apot. Tangte puthot nelitum damjunang kaprek kaprek prekjam prekjam havar amei atum dopiklang, lasi alanglitum pen le ilitum prekjek prekjek alam sitame chethan chingkiponnang. Lasi kaprek nelitum havar amei atum aphan sitame nelitum nangpaklangponji aphansi bor-iponpo. Lasi nanglangdun-ik bomnon, nihang nijang Karbi Anglong arat kedo-an mate News Fast kelang arat kedo-an aphan sitame nelitum prekjam prekjam ahavar amei pen nangchetongdun alanglitum aphan sitame nelitum arjuponpo. Alanglitum kedamtang aningkan pen penang aningkan alanglitum ko-an kacheprek ketheklong abang lapen la penang aningkan along ko-an alanglitum nong-e chepalongdunji labangso alamthe aputhak sitame nelitum arjupon pen nanglitum aphan nangpaklangponji aphansi nelitum bor-iponbompo. Lasi nanglangdun-ik bomnon. Lasi lahelo ilitum Assam adetpi along ilitum akhei ko-an kedo ma puta lang-iknon, hala ilitum Karbi akhei pen badet halapu Dumra akhei atum sitame methang ajutang kachepaklang, methang ajutang la-an sose chan nangji pusi alanglitum sitame ladak nangchepaklangdunlo aningkanvang ason thakthak. Lasi kaprek kaprek akhei atum sitame dopiklang dak, Naga atum do lapen Rengma Kuki ilitum dak Karbi Anglong ke dak ilitum prekjam prekjam akhei dopik, lasi alanglitum sitame methang ajutang kachepachanji aphan alanglitum isi jaimek kemesen kelong ajoksi alanglitum sitame aningkanvang sitame alanglitum ning chingsampon pikpik, lasi penang lethot sitame konatnat pensi kevang ma lapen kopipi akhei si ladak havar amei nangchepatedun ma labangso alamthe aputhak mate labangso alam arjan pen sitame nelitum nangpaklangponji aphansi nelitum bor-iponpo, lasi nanglangdun-ik bomnon. Aphrangsi ke hedi ilitum Karbi ariso ejang aphan chorovek nangji, ilitum anim rokom pen danglok ilitum Karbi pindeng sumpot alanglitum kapachanji aning kehang pen ajoin ajok atum penang an methang methang asai, methang methang ahem lapen asai sitame cheho si alangtum penang asengkan le thot sitame nangchepaklangdunji mate ilitum ajutang jubat kepangcholimji aphan pura alangtum nangkebar abangke alangtum aphan chorore un-e alanglitum kecharli. Tangte pini nanglitum ke konat pensi vanglo? Diphu Government College pen. Diphu Government College. Nangli men chethan-ikji ma? Neli men Mirmini Ingtipi. Tangte pinpur me ilitum dak Karbi Anglong pulote kecharli ahin kangtuinei pulote itum ladak Assam University ke Diphu campus anlo. Lasi alanglitum sitame ilitum Karbi apindeng sumpot pen danglok nim rokom kechoklim nangji pu alanglitum kachinghon pen ajoi athek angthek si pen alanglitum sitame aning asengkanvang ason thakthak si alanglitum nangbarlo. Alanglitum sitame bangso jai, bangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along ansose ilitum Karbi anim rokom pen danglok ilitum ajutang jubat kepacham nangji pu alangtum kabor-i pen alangtum nangbarlo. Tangte alanglitum aphan tame chingki chethan ponnang, alangtum kedamtang asengkan kachepatedun ason thakthak si penang asengkan le thot sitame alanglitum ko-an kachesik kachedang pon ma labangso alamthe aputhak pu alanglitum pen le arju ponnang jo. Tangte nanglitum asengkan aningkanvang sitame nangchepatedun verlo di. Kalang. Tangte penang asengkan nanglitum pipi ajai mek alongsi nanglitum chepatedunpo lapen ko-an confident lo nanglitum je penang asengkan ke angton amat chepahai ponji pu nanglitum pine ake-hope do ma? Nelitum kachesik do ma? Aphrangsi ingdeng 51, ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje ha kardom pajir-iklo. Nelitum Assam University Diphu campus ahin pen nelitum rong ketong pini nangchepatedun. Lason thakthak si aningkanvang sitame nelitum nangchepatedun. Sitame nelitum abangke kachepate lapu abangke kali. Sita nelitum methang Karbi ajutang kachinghon ajoine nelitum, kalang, laso aphansi nelitum demonstration aphan aningkanvang sitame nelitum nangchepatedun. Chepaklangdun. Kalang, kalang. Tangte nanglitum penang asengkan kethek ponlong kacheprek do ma nanglitum ahin pen? Aningkanvang ason pen langdam pulo tangte penang abang asapso kang-arjat do. Chuning abangke ilitum Golden Jubilee laso apotsi amuluk sitame menang an akacheprek do penang pen. Si non kevangjilang apor so, ansose ilitum methang ajutang kachepangchoji aphan ilitum kadokave pusitame atok ano Karbi atum sitame ningkan isek pen laso apor ke apor chipi pen ilitum methang jutang aphan nangbar nangpo. Nangtum bang ko-an abang pu bangphli lo nangtum? Nelitum University Diphu campus pen. Non amat nelitum Assam University Diphu campus pen bang 50 apat doji. Sita isi akasiksak abangke nelitum Assam University Diphu campus along non graduation ketang lapen master PhD ketang atum menang an student atum abangke convocation Assam University Diphu campus atum pusitame convocation aphan kebardun nangkok ajok nelitum student aphai pusitame asapso akejum abang dokok puson. Tangte nanglitum penang asengkan pipi ajai mek lo chepaklangdunji? Nelitum niphai 18 arni nelitum Sengmirjeng achatai along nelitum Ritnong Chingdi lapen Hacha Kekan pusitame nelitum ladak Assam University Diphu campus ahin pen nelitum jutang kachinghon amen pen chepaklangdunpo. Chorolo, nanglitum klardak pen nelitum aphan nangthan pachinidunpo. To tangte puthot damthunang, lasi ahin ahin pen kevang Donel Arjun atum sitame dopik, lasi alanglitum pen le ilitum chingki chethan pon pen alanglitum aphan sitame puthot labangso alamthe aputhak arju pon thunang. Horbong lapen ladak bongkrok lapuson do pusi nangthan pachinidunlo. Lasi sitame kopi aphan ne labang alangli ta chinine lang. Lasi ne dak ilitum chethan dam me mate pinpur dam me ilitum hedi penang an riso ejang atum kopi aphansi hak kepon ma labangso alamthe aputhak sitame penang an ala ilitum Karbi ariso ejang atum abang kachinine dolang, lasi ilitum dak kethek atum aphan sitame arju ponpo kopi aphan ma, lasi ilitum arju pon pen nanglitum sitame nelitum News Flash channel along lang pen nanglitum lang ponnon, lasi chinipo, lasi nelitum arju ponpo. Oh, nangli men chethan ma? Oh, neli men Mukrang Terang po. Nang nap pen lo? Den Rong KCS Zone pen. KCS Zone di. Tangte nangli la ke-ot dong pilo lake? Labang metheng chomlo. Metheng chom pi aphan lo lake? Labang aron atang, Karbi aron atang along pen. Kipulo ason. Chinine ta la abang ke. Pu alangli tame thekthedetlo, lasi puthot ako nelitum arjuponpo, kethek atum dopik. Lasi puthot la, lasi lahenlo, ilitum kachikala, ilitum festival along pulote mate la Karbi Riso Rong Aje, Rong Aje along ilitum akelangdun mate kachinidun mate karjudun akenangsot pu ke lahenlo, ilitum methang ajutang kachiniji aphan pulote ilitum nangkejuidun abangke pakomsi ilitum lahai jutang jubat kachinidunji aphansi ilitum bor-ipon nangji, lasi nelitum bor-iponpo nanglitum aphan labangso la metheng chum kopi aphansi ke-use pon ma, lasi nanglitum, nelitum along nanglangdunlo ma nangtum chiniponpo. Lasi puthot kaprek ahavar amei atum dolang, lasi alangtum anta arjupon nang. Okay, Amri ahavar amei. Amri pulote, oh. Dei, hak kachinghor do ma. Ta. Asapso aphrang vang-ik chene. To tangte aphrangsi penang asengkan le thot sita ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom, suri suri akardom nangpajirlo nelitum News Fast channel ahin pen nanglitum aphan. Tangte aphrangsi nangli men chethan-ikji ma? Aphrangsi penang ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje kadokave solangdo Karbi arat aphan sitame neli ahin pen tame kardom pajirlo. Neli men Thare Rajendra Tisso, neli Amri havar amei along dun meiphu si khibom. Tangte nangli la pi aphansi ke-otlo la, non bongkrok lo mati dei, lake bongkrok ke matu chini-urlo. Bonsitame ilitum kethurmi a-ove, la riso ejang atum kachinine dopik, lasi labangso alamthe dak than kachini tha ilitum Karbi riso ejang atum aphan, non kethurmi atum aphan. Langdam nang bongkrok lake isi ilitum Karbi isi jutang angthek lo. Athema pirthe keplang ahut pen sitame, itum aphrang ke pirthe keplang ahut te bongkrok bongchin tang ave. Kopi sitame langdam nang jutang apurkimo. Dam nang langdam nang pangri pangdon ahut. Kata isi jutang lo mati. Lasi halaso jutang ahut ta alir alon abajat apotsi bong ta nangkeplang-iklo, lapen ke thap sitame lasi keplang-iklo. Lasi isi lake ilitum Karbi jutang isi angthek. Kalang lo. Tangte non la ilitum labangso, ilitum la Rong Aje along ta kopi aphansi use nangkoklo, laso aputhak chihek pen than ta chini. Lasi la lo pangpet neli pulo mati, lake isi jutang angthek lo, lapen ke laso isi jutang angthek pen ilitum arnam arni ba tirim teram atum pen sitame. Arnam aphan. Hoi, hoi, arnam aphan hirjume kachohang-ik, hau kachohang-ik, lapen tirim teram aphan kachingduk sitame ilitum la hor bangke chipi sitame, Karbi angbong ke man pen chipi sitame hor bong, hor the bong, krok bong chin pensi ilitum man hor man sitame chipi. Tangte nanglitum dak ilitum ladak labangso Rong Aje along nanglitum asengkanvang sitame nangchepatedun bomlo ke dei. Tangte kedamtang ke ilitum dak Sertalin asengkan lo. Dei, ingdeng 50 choktang-etlo chuneng asengkan ke. Lasi chuneng asengkan pen penang asengkan pini asapso kacheprek ketheklong ason do ma nangli ahin pen? Neli ahin pen bangke kacheprek asapso kethekdam long do. Tame chuneng bangke penang an Sertalin aningkan pu ajoine si penang an alir alon pilo. Lapen ke penang an sitame chethanglo, pirthe adang sita chethanglo. Kopi sitame penang abang kaningkan bangke la-an chethang le chethang-odet lapen ke alir alon ta la-an pi-odet asonsi thekdam long. Tangte kedamtang asengkan nanglitum, Sertalin asengkan pini thetan anong-e lapuson nanglitum havar amei pen kachepalongpon lapuson do ma? Kedamtang aningkan ke do. Pi ajai mek along kachepatedun si nanglitum anong-e chepalongpon e? Lason abang ke neli ta ningkan isi lo po chitingne det. Tangte penang asengkan le thot sitame nanglitum kachesik do ke dei. Je eson ason ajai mek along chepatedun pen nanglitum puthot penang asengkan le thot sitame nong-e kachepalongponji lapuson kamatha, lapuson kabor-ipon do dei. Kopi pi ajai mek lo nanglitum kamatha lapen kabor-ipon ke? Kachepate. Kachepate pulo tangte ladak ke kehai kerem bang kangsir kangchap atum dokok apot labang ke kachepate bang kachepatedun thaipo. Sitame kulo lo tong kelong-ine labang ke nelitum non mat ke chiputhekthedetlo, chinedetlo. Chorolo, dali klardak pen nelitum aphan than pachinipon thek apot, lasi nelitum News Fast channel ahin pen sitame alanglitum Amri havar amei atum aphan sitame suri suri kachoro pi pajirlo, lasi puthot nelitum damthupo akaprek prekjam havar amei atum dopiklang, lasi nelitum nangpaklangponpo lapen arjuponpo, dak lapu isi prekjak asonsi nelitum thekponlong, dak arta kedo animso, pimar atum sitame dopik ladak, nelitum arjupon. Tangte lake konat pen lo. Tekelangjun, Tekelangjun pote hedi, alanglitum sitame methang Karbi ajutang jubat mate nim rokom kachinghon nai alanglitum aphan tame chorore un-e. Lasi pu ni aphan le arjupon nang yo. Nangli la aphrangsi nelitum News Fast channel ahin pen penang ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje kardom nangpajir-iklo ni, kardom. Kardom. Nangli men chethan-ik tha? Neli men Sami Lily Terangpi. Lily Terangpi. Konat havar pen lo nangli nangchetong? Tekelangjun havar pen. Di. Tangte la nangli phi kopisi kachinghon lo la nangli than pachini ma? Hak lo lake. Hak. Pi pi lo do ke arlo? Bantai hu dolo, kove bithi, anke pe. Anke pi aphan lo la kachinghon ke, kopi aphan lo laso hak kepon nangkok ke? Nangli than pachini-ik ma? La Jambili Thongsek lo pulote laso adung kipidun aphan lo lake. Kali do mati si kopi aphan lo mane ke-use. Than pachini-ik ma? La na neli ta chini. Lahenlo ilitum kecharli neng abang ke kenangsot, lasi alangli sitame nangli batai ko-an lo ladak Karbi Riso Nimso Rong Aje along chebatai, aningkan non ta chebataidun ko? Ningkan hini belang penang. Ningkan hini belang. Chok, laso apotsi chinine det ai ko. Lasi nelitum ako kaprek nelitum arjudam thupo lapuson kethek atum sitame doji. Lasi nelitum nangpaklangponpo lapen nangli tame chiniji, nelitum channel along lang-on, nanglitum chinipo. Dak kethek atum lake arta kedo atum do tahai mati di. Alangtum aphan arjudam pen nelitum kopi aphansi ke-use nangkok ma. Lasi ilitum non itur mi ove kimi atum penang an nelitum riso ejang atum kachinine dopik lang ason ason. Lasi nelitum paklangponpo lapen nanglitum sitame chinipon thu voiphakpo. Di, lasi nelitum kaprek ahavar amei pen sitame nelitum. Oh. To, tangte alangli pen pini kaningjeji ason do, lasi alangliphan le apor pi nang, to tangte nangli penang aningkan ingdeng 51 kechok ilitum dak Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso aphuthak nangli isi puji nangli ahin pen. Penang labangso ningkan 2025 labangso ilitum ke closing ceremony lo. Kedamtang aningkan abang ke Golden Jubilee lo pen, penang aningkan abang ke adunthu next aningkan asonsi nangmanlo. Lasi ahok lo penang nelitum dak lapuson nangchepate ne Tekelangjun havar amei pensi chepatedun. Labangso rong etong nangkok alamthe si neli ahin pen nangthan unji. Rong etong nangkok alamthe abang ke lake ilitum Karbi solangdo arat do-an aphan atum pusitame kedamtang ilitum hako ko ahut, la Chomkan ahutsi jasemet pet ke labangso rong etong akenangsot lapen ilitum Sera Thengpi lapen te riso ejang achingrum labangso, halaso ahut, Chomkan ahut riso ejang chepangrum nangkok ajoinesi pini arni labangso rong tong nangkok asonsi neli ahin pen mathadam. Chinam. Ante nangtum aningkan vang sitame nangchepatedun verlo ke di. Chepate ver. Lasi ilitum kedamtang aningkan ke Sertalin aningkan lo. Lasi kedamtang aningkan ke ilitum alon dopik lapen penang an kachepate ason ason sitame dopik. Lasi kedamtang aningkan along nanglitum kopine thetan lapuson ajai mek along kachepatedun pen nong-e kachepalongpon lapuson do ma? Nelitum kedamtang aningkan ke nelitum Tekelangjun havar amei ahin pen nelitum kethom angdeng ansi nelitum chepalongdun-iklo. Lake kechengsi abang ke Borjan havar amei lapen adunthu ke Denarong havar amei lapen kethom angdeng abang ke nelitum Tekelangjun havar amei pensi chepalongdunlo. Ke nelitum pen sitame ning aronglo. Kopi ajai mek lo chepalongdun ke ning? Nelitum ajai mek ke ason do. Nimso Kirung, Chongkedam, lapen Ritnong Chingdi, lapen Luncheto, lapen Klimsomar kekan, akibi kethe an sitame nelitum chepalongponlo. First, second, lason angdengsi chepalongpon. Lasi penang le thot sitame nanglitum pi pi ajai mek lo. Lapuson mane confident pen chepahaipon vekji pu. Lapuson do ma? Kachesik. Nelitum penang labangso nelitum nangchepatedun along ke lake nelitum Ritnong Chingdi, lapen Nimso Kirung, lapen Dumahi, lapen Chongkedam, labang ke nelitum confidence do. Ke first kelongdunji aphan lapen best team ahin sitame nelitum ning chethe do. Lapen longvekpo pusi neli ahin pen sitame lamthe paklangdun-iklo. Chorolo alangli ilitum aphan klardak pen than pachinipon thek apot. Lasi lalo ilitum kecharli mate kelangdun nangji akenangsot, athema ilitum dak henlo. Jongsi asapso kopine kachinine dolang pulote ilitum Karbi ajutang jubat anim rokom kecharlipon nangji pulote dak ilitum vang nangpo, kejui aphan, kejui chibikoksi ilitum dak jutang chelang nangji, jubat chelang nangji, nim chelang nangji, rokom chelang nangji pulote dak vangnon, nangcharlidunnon. Lasi nanglitum nihang nijang Karbi Anglong arat kedo-an lapen riso ejang kedo-an sitame ilitum methang ajutang kecharlipon nangji akenangsot. Lasi nelitum akaprek ahavar amei sitame dopiklang. Lasi alangtum le arjupon nang. To. Asapso apor nangpi ma, nanglitum aphan nangli bo. Kejapon ke dei. Tangte aphrangsi nelitum News Fast a-channel pen penang ingdeng 51 kechok Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom nangpajirlo nelitum ahin pen, kardom. Tangte nangli men chethan ikji ma? Kardom, neli men Thare Sukur Sing Rongphar. Sukur Sing Rongphar. Konat ahavar pen lo? Singhason Havar Amei. Singhason Havar Amei. Tangte nangli an pachini ma? La kopi alun si lunbomlo? Labang ke rong tong kepa-er pu alun. Rong ketong kepa-er. Tangte la kopilo la non la kehot dong ke? Labang ke langthe. Langthe. Te lahai ke? Labang ke langpong ke? Langpong ke hor langpong. Hor langpong. Accha, kopi aphansi lason keklem nangkoklo ilitum? Labang ke ilitum rong tong abang labang ke itum hor lang mai kenangsot te rong tong ke hor nangkok mati. Masi lake pon nangkok. Ya. Nanglitum Singhason Havar Amei pen ke dei. Ya. Nanglitum ke asengkan abang sami nangchepatedunlo ke dei. Tangte kedamtang asengkan nelitum Sertalin kechok asengkan abang ke nanglitum sitame chepatedunlo penang an ajai mek along dei. Lasi halabangso angbong pen nanglitum thetan anong-e, mate thetan ajai mek along nanglitum nong-e chepalongpon lapuson do ma? Oho, do, do. Do dei? Ya, do. Kopi ajai mek chepalongdun? Ilitum chuning la Golden Jubilee sitame itum rong tong me second nong si longlo. Lapen itum Nimso Rong sitame first longlo, lapen rong chini la first longlo. Pen son itum chuning son 11 long. Tangte penang asengkan ke, kopi ason si nanglitum chepatedun pen confidently nanglitum ningje pon unji le je nanglitum chepai ponvekji pu pini ajai mek lapuson do ma confidently? Oh, do, ahok lake nelitum non rong tong sitame nelitum ning theklong do. Lapen nelitum Nimso Rong sitame nelitum ning chedo lapen Ridong Chingdi sitame ning chedo lapen Chong Kedam lapen Hacha lapen Domahi sitame nelitum ning chedo. Lapen solo sitame nelitum ning chedo lun kelun lapen Bor-e alun lapen Solopo, lun Solopo Sabin alun. Lapen Hai Imo alun sitame nelitum ning chedo. Tangte nangli ke non amat nangli chor chiri-etlo ma? Neli ma? Oh, chiri-etlo. Ta choklo. Chelong teklo lasi la aker kachepudung abang ke. Ahoklo, iti charju nanglak le. Asapso, mane, ya, ariso nangnak lasi nang-arjudetlo ning oi ri, lasi. La ilitum kachepung sitame ilitum karju nangji akenangsot. Athema ilitum kethur mi awe kimi itum kachinine dopik lang dei. Lasi kacharju nangji abang ke akenangsot. Mane, pachini aphansi neli ta ke-er chephunglo, mane ke-erlo pule chinilo. Ta chorolo, nangli tame nelitum aphan klardak pen than pachini pon thek apot. Lasi puthot nelitum damthupo, prekjam prekjam Havar Amei pen nangchetongdun aphan. Lasi nangpaklang pon bompo ta. To, tangte puthot ilitum ladak langpon iknon, nanglitum ta thekpon longlo, ekdom mane ilitum dak pilo pupo, riso ejang atum methang pindeng sumpot kachingthang kapachelon atengsi araje bolon tame doyet thaide, lasi alanglitum pen le arjupon nang puthot alanglitum kachingthang labangso alamthe aputhak, tangte malo nangthandunpo. Hapu pen hoda. Oh, tangte ne aphrangsi nelitum News Fast channel ahin pen nanglitum aphan penang ingdeng 51 kechok Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom nangpajir iklo. Kardom. Aphrangsi nangli men chethan ikji ma? Neli men Nirmali Tissopi. Nat havar pen lo? Jirikindeng KCL Jirikindeng Havar Amei. Di. Oh. Tangte nangli la kachingho, la kacharku la pi api lo, la pi aphansi pupo? Aphan ne ho? Jir-e. Jir-e. Jir-e di. Pi aphan lo la ke kachikup nangkok ke lapuson alamthe aputhak chini ma, aphan chini ma? Mane lake, mane hala ha, aphrang ahut aron he. Oh, lason. Te la kachesiri ke pi aphansi pulo? Lake duk pulo. Duk. Pi aphansi siri nangkoklo? Hako ahut aron pupo to la. Kachethan nang mate ding po di. La choklo. Duk pulo ke di. Tangte la nangli kachinghor dong la pi aphi nat la kopilo, pi ahormu lo? Hak. Hak. Hak arlo pi pi dolo? Hak arlo he. Dolo pe haihui. Pe haihui. Oh, pada. Pi aphan ne lake? Oh, haihui. Wan ba chinine. Chinine di. Oh. Ta chorolo, puthot nangko nelitum prekjam prekjam Havar Amei atum aphan tame arjuponpo, nanglitum nanglangdun ikbom non. Students Union, Meiphu Taralangso Youth Committee. Non lason thakthaksi ilitum along do Karbi Anglong Autonomous Council along EM, alangli Inghi sir, alangli sitame KYF aputhak eson sonni alam kopisi pu pune alang pen arjupon nang. Tangte la, sir, ya la 2014 jut la KYF alam aputhak eson sonni alam nangthan tha. KYF pini arni ke itum Karbi Anglong arat atum aphan kemesen arni asonsi neli thekdam longlo. Laso arni aphansi aningkan isi pen itum kechisi kechedam kadokave sitame lasi pini arni abang ke ning arong lo. Lasi ning arong abang ke lapu helo je dak non ove kimi atum tame lo ilitum kelun kan punon dak menang an laso preparations aphansi kevang lasi nanglitum a channel News Fast pen hoi neli ke kachiningri kangtung ke vang-iknon lapen ilitum lun kan lahai langdun ra kethekthe ahormu ta ilitum charlidun nang ilitum Karbi pu kadokave kechekrong ke ilitum jutang jubat lahai ta thekvek nangji lasi pini arni abang ke ahokpet abang ke ning arongpik an kardom. Choro parpiklo lapu sir aphanta alangli sitame lapuson thihek pen nangpachinidun thek apot. Lason thakthaksi ilitum along dolang Karbi Anglong Autonomous Council along EM kehai Lunsing Teron alanglitum pen le eson sonni alam la KYF alam kopisi alanglitum pu pune. Tangdelo. Ilitum along adunthu dothulang EM Kache Rongpipi alangli sitame eson sonni alang la ZKYF alam aputhak eson sonni alam arjupon nang tangte ma'am ko-an ning arong lo labangso KYF non ingdeng 51 an nangchoklo laso labangso alam abang eson sonni alam ilitum News Fast Karbi Anglong kelang arat atum aphan pachini un tha. To chorolo Karbi Anglong News Fast channel atum aphan. Pini ingdeng 51 Riso Nimso Rong Aje lake talon lo mesen pen talon ponbomlo lasi pini kadokave ladak nangchepatedun homosti tin pen, ajun tin pen kevang. CM, so, Chief Guest, lapen ke President, jun tin pen kevang laso atum mesen pen dak pate ponpo. Lasi lasonsi ladak along tin, department tin, lapen along tin la traditional craft nek along tin pen sitame non asonson itum along ai nangchepatedun long lapen ningkan aningkan tin, ningkan 51 lo non chepatebom seta laso along nang kadokave cherap cheto pen ladak mesen pen itum pa kene klem ponbomlo lasi lason thakthaksi non ove kimi atum sitame lahai theklong pen lahai itum Karbi jitu niyom jitu riti niti ba kedo-an lahai kepachepate laso angdeng mokha abarim karkli kephe cho punoi lapen ako pindeng sumpot punoi ajat asontin sitame ladak nangchepatedun lahai non ove kimi atum ta thekdun longbomlo lasi non ingdeng 51 an kele an ke kadokave seta chinilo je non laso chiklo abangke Karbi Youth Festival ba Karbi Riso Nimso Rong Aje pu abangke kadokave sitame chini huklo. Lasi laso along kadokave department punoi na development ahin pen pusitame asontin ta laso along non department along tin a department pen pusitame ladak non kadokave sitame methang methang a department asontin ladak nangchepatedun asonlo latum ta. Lasi lahai ta non isi arong lo lahai ta. Lasi lahai asonsi along along tin homosti tin pen ta nangchepatedun ta isi culture laso Karbi Anglong along jitu chepate Karbi traditional amokha ba abarim amokha jitu chepate lahai along kadokave atum ta ladak mesen pen chepate ponpo pusi kadokave aphan choningri, Karbi Anglong arat aphan choningri si alam ansi puthot. Choro parpiklo ma'am tangte, choro parpiklo tangte adunthu lapu ilitum a EM, ilitum a Hasnu pen sitame arjupon nang. KYF kotha sumu ko koi diya. This time 51st Karbi Youth Festival celebration, we are witnessing very beautiful culture, traditional of Karbi tribe. Every year, this season blooms beautifully with all the tribes and the communities in the Karbi Anglong. So we enjoy a lot and participate with participation in the Karbi Youth Festival itself is making very proud to our district and making our people, our culture to focus in the world stage, even in the international platform. So I would like to wish all the people of Karbi Anglong for peace, prosperity and unity in this event of Karbi Youth Festival. So thank you so much. Happy Karbi Youth Festival 2025. Choro lo lapu ilitum EM baideo aphan sitame lason thakthak si alanglitum sitame nangpachinidunlo, alanglitum sitame ning arongpiklo. Non abang ke kelun sitame ladak doponbomlo, lasi kelun sitame pangchengponbomlo, lahai sitame thihek pen arjuponlonang. To tangte puthot non ilitum along do Karbi Anglong Autonomous Council EM Lekthe sir, alangliphan choro re-un-e ilitum Karbi Anglong Autonomous Council EM Khisa Rangbong pen ilitum non kethurmi a-ove kimi mate riso ejang atum aphan kachinghon nei abangphu alangli sitame nutlo. Lasi alangli pen le penang asengkan ingdeng 51 Karbi Nimso Rong Aje laso aputhak alangli ahin pen ethe thini thihek pen nelitum a-channel along nihang nijang Karbi Anglong arat aphan alangli ahin pen lamthe isi ni masapso thihek pen than pachiniponji aphansi neli arjuponpo. To sir, aphrangsi nelitum penang asengkan 2025 Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 51 kechok labangso kardom nelitum News First channel ahin pen nangliphan kardom pajirlo sir, kardom. Kardom. Chengsi News First Karbi Anglong nanglitum abitung do-an aphan tame neli ahin pen Karbi Riso Nimso Rong Aje kardom pajir-iklo. Pini ning arongpik anlo, kedamtang aningkan ason thakthaksi penang le thot ta ilitum la ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon mesen pen talon ponthekji aphan ilitum kadokave Arnam along hirjume hangpilo, lapen ke ilitum ahokpet ilitum chini nangji, je methang jutang jubat kapangcho along abangke anuttin bangphu bangphi sitame ilitum cherap cheto nangji. Athe itum cherap cheto ave pulo tangte ilitum jitu identity ilitum ne kopilo khei pu laso symbol abang avedetji. Lasi ilitum anuttin abangphu bangphi sitame labangso kabor-i abangke dovek nangji. Athe ilitum Karbi pusitame jongsi emethang ajutang, emethang alam aki jongsi chepangcho thekthe pulo tangte, isi khei kangthim pusitame, khei kangthim pu laso alam abang ilitum mo apijo pen abangke nang avedetji. Lasi itum kechengsi abangke emethang alam lapen ke emethang ajutang chinghonvek nangji. Lason thakthaksi kedamtang pen non an ingdeng 51 an nanglelo. Non thekdam longlo. Penang an ilitum Karbi riso ejang atum ta kachihung dolo. Aphrang alom ke la jitu kachepate kedun pusitame rong asor, rong aso atum latum aphansi ilitum kachepate ahong klam along an sitame hala dak kachepate along kopilo pu ta chepate dun chot di. Sita non itum theklonglo, college along student atum anta non abangke dolo graduation qualification kedo a-osomar atum ta penang anon abang kachetodun dolo. Even university kecharli a-osomar atum, college along kecharli a-osomar atum ananta non abangke methang jutang methang akhei aphan kachinghon thepik ajoine alanglitum ta non abang penang kabor-i pon padolo. Lasi non ning thelo, je ilitum akhei atum tame bang akhei ason thakthak biswa dorbar along an kedunji sitame ilitum non abang ke angring dolo. Athe kedamtang arji ding-oi lang ho. Ho Dubai along an sitame ilitum ajutang jubat, itum lun kan, lun barim kan barim sitame hala dak paklang dam pen ilitum ingdeng hini anong-e sitame ilitum chepalongdun longlo. Lasi lahai helo itum non abangke paphrangdun bomlo. Je ilitum akhei atum ta non abangke paphi bomlo pu abangke pu nangne. Ilitum akhei ta non abang paphrang pon bomlo. Lasi lahai non neli ahin pen kadokave la non ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon along anuttin abangphutin ilitum so Karbi arat do-an atum abang cherap chetodun nangpo lapen alir alon pidun nangpo. Lasi neli ahin pen la-an melo thanji. Te kadokave aphan puthot neli ahin pen Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom pajir-iklo lapen kadokave cherap chetodunpo pusi ning chethelo, kardom. Chorolo sir, nangli nelitum along jumesen jumesen lapen klardak pen nangthan pachinidun thek. Thank you, sir. Meiphu Karbi Employee. Tum along do lake, Nihang Nijang Karbi Anglong arat sitame chinipo, alangli Sangpi Violet Beypi, alangli ke ilitum Karbi Anglong along ilitum ahang angbong pen ilitum a-Karbi nimsopimar atum aphan mate okorjang atum aphan kachinghon kethenei abangpi alangli sitame inutlo lapen alangli pindeng sumpot mate ilitum Karbi anim rokom kachinghonnei alangli sitame inutlo. Lasi alangli pen le penang aningkan la ingdeng phokep labangso kechok mate la sertel kachepate labangso aningkan penang Karbi Riso Nimso Rong Aje alamthe aphuthak ethe tini chihek pen alangli pen le arju ponnang, tangte akehaipi nangliphan nelitum News First channel ahin pen penang aningkan le thot sitame Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng phokep ra isi kechok labangso ahirjume lapen akardom nangliphan nelitum ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte nelitum nangkarju pon thik ave, thangta sitame nangli ahin pen penang aningkan la ingdeng phokep ra isi Karbi Riso Nimso Rong Aje nangli ahin pen ethe non nangkelangdun lapen non ketur me ove kimi atum aphan ethe tini nangli ahin pen than kapare kaprek kaprek jam asai nangli ahin pen pine thanji lapuson than pachi penang pen ningkan phokep aphrang alam jongsi mathadam pulote halabangso aphrangsi abangke nanglitum channel News First Karbi Anglong aphan nelitum ahin pen Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen nanglitum aphan kardom pilo. Te pining ra isi Karbi Youth Festival mate Karbi Arong Aje along kadokave Karbi Anglong arat sitame itum ha ningkan kecheng pen non ningkan phokep ra isi an abangke itum nangtalon bom pensi vang bomlo. Lasonsi karlitang atum ta dolo, lapen non klembom atum ta dolo. Lasi pining ningkan phokep ra isi kepleng aningkan pen abangke itum kadokave aphan sitame Karbi Anglong arat mate la KCS atum aphan sitame nelitum tiripi amei aphan sitame akero piponlo. Lapen labangso ingdeng phokep ra isi Karbi Riso Nimso Rong Aje amei along nangchetongdun arat do-an riso nimso phisar phusar aklim angphar atum aphan an sitame labangso amei katalon kecheng pen kejut pon pameji aphan anuttin sitame itum along arpu do. Itum number isi abangke itum a-discipline abang maintain nangji. Athe itum amethang ajutang abangke itum amethang ajutang emethang le itum chepalon thekthe lapen chepame thekthe pute abang kaprek atum nangkelangdun abangke alon avedetji. Lasi aphrangsi abangke itum alamthe lo lapen methang chingthang apindeng sumpot lo. Itum ansose kapachanji aphan ke methang apindeng sumpot si itum pachan ponnang lapen chingthang ponnangji. Lapen itum kelang kedam kevang sitame a-ot adur mesen pen itum si lang lapen vang nangji lapen kadokave along sitame itum chepatedun nangji. Lasi labangso ingdeng phokep ra isi kevang Karbi Riso Nimso Arong Aje amei along kevang ajon tin pen kevang atum aphan an sitame nelitum alangtum aphan ta akero pilo ning aklong pen mesen pen kachepatedun pame thekji aphan anuttin sitame nonke kelong kepin pen tahai sitame longledet atum sitame nangkachetongdun atum aphan sitame ning chepa-oi pon nangne. Nanglitum men ajok ansi itum akhei jutang jubat nim rokom pindeng sumpot pachan pon lonang. Lapen kevang kelang atum aphan an sitame itum ner pen ning aklong pen kadokave aphan sitame akero piparpiklo. Lapen labangso atiripi amei along ansose keklem pon pame thekji itum amethang akhei jutang jubat nim rokom pindeng sumpot ansose itum kapachanji aphan abangke itum arnam arni sitame ahirjume chohang ponnang lapen nanglitum along kadokave sitame itum along an sitame ahirjume doji pusi nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen sitame Karbi Anglong arat mate itum jutang jubat pindeng sumpot lapen pindeng sumpot labangso Arong Aje amei aphan itum ahin ahirjume chepajirdunlo. Tangte isi nelitum pen nangarju pon kangtung do. La non abangke ilitum ke lake Arong Aje pulo. Bonsitame neli nangarju pondetpo. Non jasemet ilitum dak Karbi Anglong ahavar along ilitum non ke kachethang mane kijumput. La non kethur me ove kimi atum jasemet arta kave pen lason aning kachedok kachehang lapuson aphan nangli ahin pen pini kethan kepareji lapuson atum ma. Lapuson apor ahut Karbi Riso Itum Rong Aje Amei along abangke kedamtang aningkan ta penang an alam kedo do. Sitame labangso alam ke lahai a-ot langno abang itum abang chepavedet nangji. Athema ladak Rong Aje along ke kaprek kaprek akhei lapen thedung thedung thekthek serher kaprek kaprek alongri pen sitame kevang atum do, nangkelangdun atum do. Halahai atum abang itum aphan nang-ingdekdetji lapen nangchethanpondetji. Lasi itum lahai ot langno lapen jutang langno abang itum abang klempon nangne. Itum methang akhei jutang jupat amei along abangke discipline mate a-order abang mesen nangji. Aluhi kedeng pen chenglo, kachingki chethan pen chenglo, aka kahelo vingving aluhi pen sitame kapejuipon, kapelangpon, emethang a-order pen mesenlo pulote itum akhei ansose lang nangruponji. Halasi nangji, lasi ove kimi atum lahai amei along, methang jutang amei along abangke kaheno pen abangke itum abang vera alon kachepi pen, man kachepi pensi bangphutin ove kimi atum sitame vang nangji, nangjui nangji lapen nanglangdun nangji pusi nelitum ahin pen ke choningripon. Lapen penang an atum abangke kelang kejui sitame program aphansi vangchot seti. Itum kekan kelun rinong chingdi pen chenglok, kaprek kaprek achong kedam tangho, lapen lason lengpum sokchon tangho, lahui kekan kelang abang itum public itum kelang kompik. Halahai abangsi ilitum langdunsi next generation mate ove kimi atum abang charlidun nangji. Lasi kelun kekan langchot kali, itum a-traditional la kekan, bap thili ke-ap pen chenglok, kengdongdang kedam pen chenglok, so prekjam prekjamsi itum labangso amei along kachepaklanglo lapen kachepatelo. Lasi laso kachepaklang kachepate along abangke itum abangke kacharlidun akenangsot. Athema kaprek apor ke itum lahai charli longle. Ningkan isi pen itum ke lahai lang longchot. Lasi methang ove kimi atum aphan ke itum lahai langle charlile the paklangponpe pulote thekthelo. Laso apotsi laso bangso itum Karbi Youth Festival lake abisikoi ke ove kimi atum aphan. Ove kimi atum kacharli nangji ason an abangke charlipon nangji labangso amei along kevang. Lapen la kadokave mo pen nangli ketum karju ason abangke ove kimi atum labangso abangke itum chepavir nangji. Kali pulote itum aningkanvang kapalon na Arong Aje abangke itum value avedetji mate ardi avedetpo labangke. Halabangsi nelitum pupo. Lasi itum ove kove kimi atum ta itum pini chelarpon nang. Itum methang akhei jutang amei aphan alon pipon nang. Jate itum bodnam lahai alon kave a-ot kave abangke charliponpedet nang, halahailo. Chorolo, Sangpi Violet Beypi alangli ilitum aphan kachinghon, Karbi Anglong arat aphan jumisen jumisen pen nangthan pachinidun thek apot, lasi ako puthot nelitum neli kedamtang manpeng kedo aluhi atum aphan sitame ethe thini nelitum chethan ponji aphan nelitum bor-iponpo, lasi nelitum chethan chemung along nelitum nangpaklangponji mate nangparjuponji aphansi nelitum bor-iponthupo, lasi nanglangdun ibom. Bernhard, I'm from Austria, Europe, and yeah, as I mentioned, I'm married to Arlengpi Krupsika Singnarpi, and I'm supporting her father, Surendra Singnar. So you married our I'm married. Yes, married Karbi girl. Okay. So, ta alangli ta chorolo alangli ilitum Karbipi aphansi alangli chepachorlo pusi ilitum nangchethanponlo. Ajon ta dingchet tema jo amatsi hedi mane karjuponji alam dolang sitame, kosonlo pupo, si mane emethang alam aki kalidet tema lasi la-ansi nelitum nangpachini nangthan pachinipon thekchotlo. Lasi chorolo alangli sitame ilitum along dak kevang pen ilitum Karbi apindeng sumpot nangkelang pipon lapen ilitum anim rokom nangkelang pipon pen alangli aning kachingsam lapuson alang kedosi alangli ilitum Karbi animsopi aphan sitame alangli dak chepachorlo, lasi alangliphan ta chorolo, alangli la-an sose alangli pen kaprek kaprek atum aphan sitame kevang lapuson ilitum Karbi anim rokom ajutang jubot nangkepalangdunji aphan, lasi chorolo alangliphan sitame. Along do ladak ilitum, nanglitum ta chinipo mate nihang nijang Karbi Anglong arat sitame chinilo, non ilitum along lake ilitum kachinghon Sir J I Kathar sitame non ilitum dak bangso dak KCS mate dak Karbi Jutang Asong alama kangthur along alangli sitame dak nangchetongdunlo, lasi alangli penle ilitum jutang kachinghon lapen ilitum Karbi penang aningkan Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 51 kechok labangso alamthe aphuthak alangli ahin pen sitame lamthe isi hini itum Karbi Anglong arat aphan than pachiniponji aphansi neli arjuponpo. Lasi puthot, sir, nelitum News Fast channel ahin pen nangliphan penang aningkan ingdeng 51 kechok labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom nelitum channel ahin pen nangliphan kardom nangpajirlo, kardom sir. Tangte penang aningkan nangli ahin pen. ingdeng 51 labangso kechok Karbi Riso Nimso Rong Aje, hala itum Karbi Youth Festival aputhak nanglihin pen, nanglihin pen thihek pen la Karbi Youth Festival alamthe aputhak. Kardom. La Karbi Youth Festival kecheng lapen non an alam ke aphurkimo ke jokta chini-etlo. Apotsi neli labang ningje dam ingtungte. Ningje akam avelo, labang bang ningje-etlo. Lapen ningje atum dolo pen chinilo. Non alam abang ke lalo, itum ke culture pu mati di. Culture lake sum total of life pu. Lasi culture. Ilitum kecho kejun, keklem kedam, kheti, sai katiki, beri kachingthang, lam kaningje, la-an ta culture alongsi dolo. Culture pulote la kadokave kecho kejun tame, kheti keklem tame, jat tame, la angbong kemenei akam keklem thek aphansi culture pu pu. Lasi cultured people pu abang ke pupu. Lasi British atum, Chinese atum, Japanese kadokave atum ta bang cultured amonit lo. Ilitum non ante Karbi atum ta, ilitum a-culture do apot, laso a-culture keme muchotji aphansi ilitum keklem nangpo. Keme muchot nangji pulo tangte ilitum keklem ta, kam keklem ta itum chiting phrat nangji. Culture labangso la ordinary isi a-culture abang ke lake sai katiki along pensi kecheng te thik, lasi Assamese atum ta kepu, culture to eta mul merudondo pu lake. Aru kheti hoiso majere itu culture to arombo hoi pu halatum ta kepu. Lasi ilitum ta son thakthaksi, ilitum rit kepan pen, kheti keklem pensi ilitum a-culture nangchenglo. Hacha kekan pusitame, rit kecham pusitame, aru nongchingdi putame, la-an ta ilitum kheti keklem lapensi nangcheng. Lapusi itum culture ladak beri chingchoi krei chot le kechok kalilo, lathema lason ape ari ke bang dum ta nangchingchoidundet ta thek, Bamun ta nangchingchoidundet ta thek, Bongo Sena ta nangchingchoidundet ta thek, Bihar Sena ta nangchingchoidundet ta thek, labang ke. Lapusi ilitum e-ot edur kachepameji aphansi culture nangpo, lam kaningje, keklem kedam, kedo kethak, sai katiki kadokave anta, contract keklem, lo kethan, la kadokave anta ilitum mesen, mepik khangjang ne, me muchot, me muchot aningkanvang ta kepeme, kachepeme muchot, muchot akamsi ilitum klem nangpo. Lasi non ta nangle tanglo, kheti keklem akam, sai katiki akam nangle tanglo, lapusi non ta ilitum la sai katiki akam abang non aboi pipik nangpo. Lapen contract keklem atum anta alap aphan chematha chot siden kemesen akamsi klem nangpo. Pemesen nangji non itum contract keklem ta black top selamdet pen ako chetharthu-et titi, irui angbong chetharthu-et titi lote lake itum culture amonit kalidetlo. Lapen kapachobei saise autonomous state kehangpo amat hanghedet amat lason keklem ke lake culture kali, culture kalidet apotlo. Je culture nangji pulo tangte chepemesen nangji lahelo. Lasi keklem kedam, kedo kethak, kecho kejun, lam kaningje, kadokave anta ahokpet nangpo, ingthir-et nangji. Lasi ilitum culture amonit cheplang thekji. Lahelo neli ke Karbi lapen inglong arat atum aphan anta kachiningri kangtung. Kardom. Chorolo sir. Chorolo alangliphan sitame ilitum along jumesen jumesen lapen dak alamthe ilitum aphan than pachini. Nelitum damthupo, inut kaprek dak ilitum jutang kachinghon abangphu bangphi dopik, lasi alanglitum pen sitame nelitum the chini lamthe chithi ponpo, lasi nelitum aphan nangparjuponpo lapen nangpaklangponpo, bor-i ponthupo. Tangte pini nelitum News Fast Karbi Anglong a-team ahin pen mohor kenep mate nelitum ko-an ma la penang ingdeng 2025 aningkan ingdeng 51 KYF abang ke nelitum pini arni kechengsi arni lo, lasi penap sitame dothulang, lasi arnivang sitame nelitum asap sap nangpaklang aphan bor-iponpo, lasi nanglitum sitame nanglangdun-ikbomtha. Tangte dome thakme kadokave aphanta kardom. Kardom.